Ava ITHUMWUI khangazanli malukhamashana pāngmon khārei maningmana. Lākhashong phaningakha ITHUMWUI thāda ālila suihaira kha ava morei masālāk mana. Hebrewnao gapi sang mati tuiza trāda phanga. For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Hebrew chapter 4 verse 15. Jishula okathuili leilaga. ITHUMWUI DARKāR kasā thāda āla sāpapama kaji ithum malaizārlāka. Jishu hi Varivarā salala okathuili mi-kumo kawi khangazan takam aina raok tuya. A morei masālāk ali ithum thāda kakhanang-kachot alungli okthui. Jishuna lamhangli tsamiksho hangmati thang kakhum aina seha sakup kahai thili. Pasawi kathai kala chipina panglak aina rakasui sampanga. Chiwi thili kachadrai khami kala mi thing phangali kashak-kazā miza kahai thili a chotlak hawa. Varivarā mayarala avavali wangsopam laga manglawi pangshap samgapang darkār sahawa. Kala okathui mi-kumo saiko rewi kharita moreji ana krustungli phongi kachiwi mangla kala ningwi kachotji a gyatsamani yamkuila sampanga. Awi khangazanatam kachida Jishuna ashawawi shongre ongchinga. Variwi tuina kaswiwi aina nga khawai khotlai sai. Seha kasaina pangshap sampanga saka kala variwi ka phaningli horgasang jina Jishu wang morei kala kathili yui khawai shongfu saya. Jishuna kasak katong kali morei masālāk la kan kashab wang. A ITHUMWUI wang suihaira kale haklak kahaya pāngmon na kala nawi kasak atamli ngachon miga da hodale. Nala Jishu paichon li shulu. Chita akha nawi darkār kasā katong ka varena ngaran mi kahai sokhami sampangra. Variwi tuihi nali ngak mi khavaina. Seha kasā hina nawi pangshap sampang khavaina. Kala vareli hamgasang hina moreli yui ka khuiwi shongfuna. Ning lumlak aina proholi nganailu chita akha awi lukhamashan nawi tungli hairor mira. Shakui kai kalangna kui kai tum psychorally revrawi sokmi tashong wirano. Amen.